Сунтаар улууһун уйгулаах ыһыаҕын биир сүрүн түһүлгэтинэн дьон сэҥээриитин ылар, болҕомтотун тардар күрэһинэн ат сүүрдүүтэ буолар. Быйылгы сүүрүү республика таһымнаах буолан тыҥааһын үрдүк, көрөөччүтэ элбэх. Көрөргүт курдук Владимир Крыжановскай аатынан ипподром эрдэттэн толору, манан сылыктаатахха сунтаардар ат сүүрдүүтүн сэргииллэрэ тута харахха быраҕыллар. Ат сүүрдүүтэ суох, ыһыах суох диэн өйдөбүл кэлиҥҥи кэмҥэ умнулла быһыытыйан баран, хос сөргүтүллэн ааттаах сүүрүүлэр ыытыллаллар. Маныаха урукку сылларга боруода аттар эрэ сүүрэр буоллахтарына, кэлин саха аттара, бостуук аттар эмиэ күөн көрсөллөр. Дьэ, онон саха маанылаах дьөһөгөй оҕото уонна кинини көрөр-истэр, эрчийэр дьон бэйэлэрин көрдөрдүлэр. Ыһыахпыт биир кэтэһиилээх, күүтүүлээх, хаамай интэриэһинэй күрэҕэ бу ат сүүрдүүтэ буола турар. Онно то дьэ хаһааҥҥытааҕар да элбэх дьон мустубут. Бу трибуна тобус толору, аллараннан эмиэ бу аллара өттө эмиэ тобус толору. Ону таһынан Таатта улууһуттан, Ньурба улууһуттан аттар кэлбиттэр. Онон дьэ интэриэс олох улахан диэн этиэххэ наада. Ньурба Дьигимдэтиттэн икки аттаах кэллибит. Мин бэйэм атынан атын ат сүүрүүтүнэн дьарыктанабын аны иһин ыраатта дьарыктаммытым уолум ат сүүрдэр бэйэбит балаана тэрилиилэ хаһаайыстыбабыт КФХ сиэр дьаҕыллаах диэн Күндэйэлэр уопсайынан ат сүүрдүүтэ диэн буоллун, ат күнэ да буоллун, мэлдьи күндэйэлэр баалар онон эбэһээт кыайыылаах хотуулаах буолаллар дьону эһии хайдах маннык ат сүүрдүүтэ хайдан хаалбытый? Отон төрүт отон эһэлэрбит, убайдарбыт отон үөртэн хаалларбыттар ботон дьарыккын садьабыппыт. Онтон уопсайынан буһун таарылууһугар ат спордун да сайыннарыыга тун киллэриэх көһөбөт дии ханныгыный төһө хайдылаах дии Хин хайданар курдук быйыл өлбөөбүт аттарбыт бу үүрбэттэн такаат баар уутаҕа буолар этэ. Дистанция аайы түөртүү биэстии ат баар. Тиһин хайдыы барар курдук. Дьэрэ аттар түстүлэр! Дьэрэ ити биир ат арыйча хойутаан түстэ. Биһиги көрөрбүтүнэн биэс ат бары бэһиэн түстүлэр. Уолчаан Күндэйэ нэһилиэгэ сүүрүүнү көтүүнү баалаан иһэр. Уолчаан Максимус үһүс иһэр ити. Кыһыл маҥан камзоллаах билигин эһитнибитинэн сүүрэн ааһалларыгар үчүгэйдик көрүөхпүт. Кэлэ уруйдуу айхаллыы көрсөбүт Күндэйэ атын Уолчаан! Парпомале Прокопий! Олох кылбар кыайыны эйиэхэ көрдөрдө. Быйылгы үбүлүөйдээх сүүрүүгэ уон хамаанда барыта сүүрбэсэттэ ат сэттэ дистанцияҕа сүүрдэ. Ат спордун сэҥээрээччилэрэ тыҥааһыннаах куоталаһыылары уруйдуу көрүстүлэр, маны тэҥэ үгэс быһыытынан харчыга уксан өттүк харалаах буоллулар. Хайдах ат сүүрдүүтэ бара турар уонна оттон хантан кэлэн көрө сылдьаҕытый? Биһи Мирнэтин кэлэн көрө сылдьабыт. Наһаа үчүгэй ат сүүрдүүтэ диэн олох киһи сүрэҕин хамсатар тэрээһин бу наһаа үчүгэй астынар Биһиги этэбин да. Биһиги хаччыга укса сылдьабыт, манна арааны уксалларыбыт дьоннор. Ким бастакы кэлэр диэн, онно ханныгат бүтэһик кэлэр диэн эми уксалларыбыт бу. Көрдүгүт да, ону ат уксуута араас буолар эбит. Кутанаттан, Сунтаар Кутанаттан сылай кэлэммин, ат сүүрдүүтүн көрөбүн, көтүппэккэ. Эҥээрибин бүгүҥҥү Таатта тыгар ыалдьабыт. Кырабыларым хайдах ат сүүрдүүтэ бара турарый? Оһуобай буолар. Аха. Хантан кэлэн көрө сылдьаҕыт? Мен куораттан. Аха. Оннуттан ханнык аттарга ыалдьаҕыт? Ата мен бэйэм хоротун төрүттээхпин, хоробун, онон мен бу хороҕо ыйда турабын. Эһиги хантан кэлэн көрө тураҕыт? Биһи Бүлүүттэн кэлэ сылдьабыт. Бүлүүтээҕи педагогическай колледж учууталлара, үлэһиттэрэ кэлэммит манна Һынтаар ыһыаҕар сылдьабыт, наһаа сөбүлээтибит. Бүгүн ат сүрдүтүгэр кэлэммит бу Таатта красавица Рима Васильевна кини дойдутун ата хотон, дохсун хотон үөрэн аккалан турар. Аха. Үөрэн астынан дуоһуйан. Олаккыт манна кэлэн үүрэ сылдьар Ата ол дохсун дохсуну көрөммүт дьэ үөрдүбүт, ыарыйдыбыт, хаһыы-хыыба түһэрдибит. Билэр атыҥ да. Уох буоллаачы. Эрчийбит ата. Куораттан кэллибит, дуоһуйа үчүгэй баайы көрүстүлэр. Үлэбитинэн Алмаас Эргиэн кэлээдьэбит. Уонна астынан бу үлэ үлэбитин бүтэрэн бараммыт бу ат сүйдүтүгэр Бэккөтөн дуоһуйа сылдьабыт. Онто уопсайын уһун таарыһыан хайдах сыаналаатыгыт? Наһаа үчүгэй. Ким да ыксаабат, ким да аймаммат. Барыта буоларын курдук буол баар курдук. Блин, онно блин, туох администрация үчүгэй бааты үлэлээбит. Улахан махтал. Сунтаар улууһугар уос номоҕо буолбут аатырбыт сүүрүк аттар үөскээн сылдьыбыттара. Ол курдук Тотос, Кириэстээх, Дубляк, Тойбохой, Үрүҥ Хоннох, Маар Күөл, Сокол, Элгээйи, Гром, Күндэйэ, Чылбыан, Бордоҥ, Ноко, Уһун Күөл. Маннык кыахтаах уос номоҕор киирбит киэн туттар аттарбыт билигин даҕаны кинилэр сыдьааннара түһүлгэни киэргэтэллэр. Урукку кэмнэргэ Сарыал, Уин, Лавьери курдук аттар оттон үчүгэй аттар бааллар этэ. Республика даҕаны уонна Киристээх обхоз ПК күүскэ ким Михайлов Владимир Николаевич тренердаах үчүгэй аттар сүүрээччибиттэр манна оттон этэр гылы отучча төрдүнчэ сылы иннилэрин биэрбэтэх аттар Сунтаар улууһугар Киристээх аттара үчүгэйдэритэн оттон билигин бу кэлиҥҥи кэмнэргэ оттон бу өрүс уҥуор Элгээйи өттүнээҥҥилэрбит күндэйэлэр хоролор күүскэ дьарыгыран эмиэ сүүрдэр буолан эрэллэр уонна бу Бордоҥтон иҥин Куукунуттан эдэр уолаттар ылсаннар ат ылыналлар эмиэ бээлэр ракетдаан тренердаан үүрдэннэрэллэр оттон бу ат спорда хайдыытыгар оттон киһи үөрэр кэрэхсэбиллээхтэн оттон астына көрөбүт уонна бу эдэр дьоннорбутун поддержкалыырга бэлэммит. Ат спордун сэҥээрэр уонна дьарыктаныан баҕарар дьон элбии турара үөрдэр оттон дьэ бу күндэйэ кыыһа Хардаана быйылгаттан жокейга уһуйулла сылдьар. Оннутун Хардаана бу туох ханааттан жокей буоларга хананныаҥ оннутун хайдаҕа битий? Ото мин папам боллаана ат хүрдэр ат хүрдүүтэ добуоччу ыраатта. Ол иһин боллаана бу быйыл хадары маннык баҕа санаа кэлбитэ миэхэ. Ол иһин боллаана папам бу дьарыктыыр бириэмэтигэр мин дьарыктанан хаалыахпын наада диэммин ис сүрэхпиттэн баҕаран тураммын бу ат хүрдүөхпүн баарды быйыл дьарыктанным. Аха, оны эһиилги олох эрэнэбин ат сүүрдүөм диэммин. Бу кэрэ аҥаржа киэй аты сүүрдээччи диэн республикаҕа суох буолуохтаах мин билэрбинэн, оннотон Дьаһардаанаҕа ситиһиилэри баҕарабыт. Сүүрбүттэрэ. Ол ону бу дистанцияҕа кэпсиэхпит. Ол кэмҥэ бу аттарбыт түстүлэр. Дьэрэ, көрөргө курдук ити Ньурбата олохсулбу. Уолуччу ойон таҕыста миска баҕайы. Икки туойдаах Ньурбалары Ньурбатын сыссаллар. Дьэрэ, Ньурба көрөбүт олох сыыйыллан олохтоох да сүрдээх уунаҥныыр. Дьэрэ, ону ити иккис биир туойдаах эмиэ сэриилээн сыссан иһэр. Биир иккис туойдаахпыт аппаас курдук кэнники үс миэстэҕэ иһэр. Дьэ, туойдаах дьэрэ олох ситэ баттаан ылла. Кутурула, кутурулар олоруста. Дьэрэ, уонна инники күөҥҥэ туойдаах таха кэллэ. Дьэ, билигин ханнык ат буоларын нүөмэринэн көрүөхпүт. Ол курдук, кэлэйдэххэ, Душаконда буолуон сөп. Дьэ, Виктория Ай уонна Душаконда Ньурба атын сыраламаны иккиэн олох эгит олох ситэн красивай баатак ситэн аастылар. 3200 миэтэрэ дистанцияҕа сүүрүү ордук дьон болҕомтотун тарта. Тоҕо диэтэр бу сүүрүү ааспыт сылга өрөгөйдөөбүт уопуттаах сүүрдээччи Евгений Алексеев сырдык кэриэһигэр ананна. Кини Уһун Күөлгэ аты баайан, эрчийэн, сүүрдэн олоҕун Дьөһөгөй оҕотун кытта ситимнээбитэ. Былырыыҥҥы сүүрдүүгэ кыраһыабай киирсиини көрдөрөн, илиитин өрө уунан көрөөччүлэр иннилэригэр күннээбитэ. Ааспыт сылга 3200 дистанцияҕа кыайыы өрөгөйүн билбит уонна күннээн күөнэхтээбит Евгений Алексеев бирииһигэр ананан сүүрүү буолла. Ол курдук бу сүүрүүгэ саха ата уонна оттон бу Евгений Алексеев биир дойдулаахтарын аттара дьулуур кыайыылааҕынан таҕыста. Уонна оттон бу дьулууру оттон ааспыт сылтан саҥа ат баайынан дьарыктанан эрэр Геннадий Васильев ата буолар. Сүдү киһи Сергей Сибиэрэп 125 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир үрүҥ тунах ыһыаҕар быһа холоон 15 тыһыынча кэриҥэ киһи, ол иһигэр омук тыллаах норуоттар түөлбэлээтилэр. Аты сүүрдүү курдук саха таптыыр спорт көрүҥүн көрөн-истэн дуоһуйууну ылбыт дьон үгүс. Сүрдээх өрө көтөҕүүлээх. ыһыах буола турар диэн аныыбын. Бу ырыаһыттарга, үҥкүүһүттэргэ, үҥкүүнү, ырыаны өрө туппут дьоҥҥо хаамай аналлаах ыһыахтара буола турар диэн. Оннонтон ыһыах ыалдьыттарыгар, бу хаһаайыттарга, Хунтаар олохтоохторугар улахан махталбын тиэрдэбин. Тыһыынча километри айан-айан диэбэккэлэр элбэх киһи бу бастакытын кэлэн Хунтаар ыһыаҕын аатырар Хунтаар ыһыаҕар ыалдьыттыы сылдьаллар эбит. Ат үрдүтэ диэн хахаларга ыһыах хаамай биир үрүн көрүҥэ буолар. Хапсаҕай, мас тардыһыыта тоҕонньутун курдук онтон өссө ордук хаамай дьону мунньар көрбөккүт бу трибуна толору олох сабыстага трибуна тобус толору киһи мустан дьон көрүн өрө тутааһын бу аат сүрдүтэ. Оттон бэйэм хаха төрүт көрүҥнэрин киинигэр үлэлиибин Манчаары Баһылай аатынан. Ол иһин Манчаары оонньууларыгар ат сүүрүүтэ программаҕа киирэр. Мин холобур хас Манчаары оонньуутун түмүгүнэн фотоальбом таһаарабын. Онтон эни бу манна көрөөччү быһыытынан опсена ханнык сүүрүүнү хэҥээрдигин хаамай? Оттон хаамай ыраас боруодаттар үүрүллэрэ буоллаҕа дии. Билигин үүрбүттэр. Билигин үүрбүттэргэ ол кыраһыабай чахчы киһи астына көрөр. Оттон уонна буоллаҕына бу хаха сирин олохтооҕо буоларын быһыытынан эмиэ иккис өттүнэн хаха ылгыларын үүрэллэрин уһун дистанцияҕа холобур 4800, 6 тыһыынча дары 7 тыһыынча күһүс кэҥин үүрдэллэр этэ. Оннук бу уһун дистанцияҕа биһиги хахаттара үүрүллэрэ баар буолаллара буоллар үчүгэй буолуо этэ. Кыайыылаах сүүрдээччилэри сыаналаах бириистэринэн уу харчыннан наҕараадалаатылар. Улуус баһылыга Анатолий Григорьев саха атын сайыннарыыга анал бирииһин кинилэргэ анаата. Ол курдук кыайыылаахтар сүүстүү 75-ти 50 тыһыынча солкуобайдарынан наҕараадаланнылар. Маны таһынан Кутана ууһа таптайан оҥорбут анал бэлиэлээх батыйатын туруорда. Сунтар улууһугар биһиэх спорт ат сүүрүүтүн спордугар олох күүскэ туохтааһы үлэлэһэбит. Тыа хаһаайыстыбатын управлениета уонна спорт туоҕа управлениета эмиэ биһини кытта үлэлэһэр. Быйыл улууспут көҕүлээн трибунабытын модернизациялаан хаҥардан үчүгэй үлэни ыытаммыт билигин тэрээһиммит үрдүк таһымҥа бара турар. Бу курдук Дьулусхан субуйа сүүрүк ат барахсан үйэттэн үйэҕэ, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ саха киһитин үөрүүтүн үрдэтэ, саргытын салайса сырыттын.